M baadiŋolu, m baadiŋ jiibeerilaalu, moo wo moo be n jiibee kaŋ Barrow Media Empowerment Platform o to, ali baadimmaa Yusuf Kebe, Yankuba Danfa, wo le be ali ye CRR bii. M be ali ye daameŋ to, wo leŋ Pacari ti. Kaŋ ali ye a kalamuta ɲaameŋ, n fintita le ka futa developmentolu munnu be keriŋ bankoo kaŋ. Development munnu ye a loŋ ko i ka munta ko bankoo la ɲaatotaa, m be bulariŋ wolu nooma. Bii m felentiŋ, m be Pacari saatewo kono, felentiŋ, n naata Maru Farm. Maru Farm la CEO bi jaŋ ne, i ka a fo a ye Musa Dabo. Ate keta moo ti moo muŋ ye a loŋ ko a be maani dookuwo la Jakar Pacari jaŋ. Anduŋ a la maanoo a ka waafi bankoo kaŋ jaŋ ne, a be bankoo diŋolu nafaa kaŋ. Musa Dabo keta moo ti moo muŋ ye a loŋ ko a fintita nuŋ koomanto ka taa bantala bankoolu kaŋ, ka ɲinindiroo ke jee. A naata sotoroo ke, kabiriŋ a ye sotoroo ke, a ko ate be invest la senoo la karoo la, a la bankoo kaŋ. Wo invest ɲiŋ a be wo le la, ka banku diŋolu nafaa. Bari moo jamaa, Musa Dabo, a ye moo jamaa le employ. Moolu munnu ye a loŋ ko i mu Gambiyanolu le ti, wolu mu dimbaayaa tiyolu le ti, wolu bee be i la dimbaayaalu balundi kaŋ ɲiŋ Maru Farm le to. Bari moo jamaa meeta ka ɲiŋ Maru Farm moyi le, bari i nene maŋ a je. But bii, ali n nooma Barrow Media Empowerment platform o to. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ bankoo samba la ɲaato, a be ke la ɲiŋ bankoo la kayiroo ti, m be a fintindi la le ɲiŋ platform o to jaŋ. Ali baadimmaa Yusuf Kebe, Yankuba Danfa, wo le be ali ye jaŋ. M be looriŋ daameŋ to, ali be maanoolu le je kaŋ teŋ, ɲiŋ already i ye a tutu le. But i ka, according to Musa ka a yitandi ɲaameŋ, in 2 weeks time, i be ɲiŋ bondi la jaŋ ka a samba, ka taa ka a tutu. Doolu fanaŋ felentiŋ jaŋ, i be wolu jiiboŋ kaŋ ne, bari wolu be wuli kaŋ ne. Ɲiŋ mu kuu le ti kuwo muŋ ye a loŋ ko bankudiŋ wo bankudiŋ kende, i ye kodoo soto, i ɲanta naa la ka kafu Musa ma. A be ɲiŋ sinfaaɲaa muŋ taa, i fanaŋ ye wo sinfaaɲaa kiliŋo taa Gambia bankoo se taa ɲaato. Kaatu niŋ ɲiŋ siifaalu siyaata, ntolu te bataa la. Kaatu niŋ i ye Gambia jiibee, na maanoo three quarter bee ka bo naŋ bantala bankoolu le kaŋ. Bari Musa wolu naata le puru ka a jiibee, puru ka wo kuwo fanaŋ daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna i naata ka invest maanoo la fannaa la. Wo le be keriŋ Maru Farm fenkoo ɲiŋ to. Musa Dabo faŋo bi jaŋ, bari niŋ a be kacaa soto la ɲiŋ platform o ɲiŋ to, waati jumaa le ate ye ɲiŋ dookuwo dati jaŋ? Aniŋ kabiriŋ a ye ɲiŋ dati jaŋ, a be moo jelu le nafaa kaŋ jaŋ? M baadiŋolu, ka ali tentu, ka ali jayi, ali be n jiibee kaŋ Barrow Media Empowerment TV le, a felentiŋ, ŋa Musa soto platform o to jaŋ, niŋ a be kacaa soto la muŋ be dendiŋ ɲiŋ Maru Farm la. Musa, ŋa i kontoŋ. Muŋ ne Maru Farm ti? Maru wo mu farm le ti meŋ ye a loŋ ko moo jamaa le be denta a la. I bee ka nafaa soto jee. Mandinka kaŋo to niŋ i ye a moyi, maru wo, wo le mu farm ti meŋ ye a loŋ ko the whole family, i ka deŋ wo le la puru family bee la, I mean, nafaa. So, wo le naa ŋa a toolaa Maru Farms la. And be pare Maru Farms, m be loŋ na maanoolu la, komi meŋ ka maanoo dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, n ka a waafi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari m maŋ daŋ maani dookuwo la doroŋ puru m faŋolu fanaŋ ye. N si a fo noo, I mean, more than 8,000 farmers within Jahally Pacharr, in URR, in jaŋ fanaŋ CRR North. Niŋ melu ye a loŋ ko n ka, you know, dookuwo ke. Either we do the plowing for them, walla niŋ i la maanoo siita, niŋ i lafita a waafi la, n si a, I mean, marché o fanaŋ dii i la noo. So, I mean, Maru wo na dookuwo semboo be wo le to. Maru la dookuwo la semboo be wo le to. Waati jumaa le i ye ɲiŋ kuwo initiate jaŋ? So 2018 lem actually, m bota naŋ America, 2018 December, n naata ŋa ɲiŋ a commencé. So, since then, every year, n ka taa le ka a lafaa. So, ɲiŋ Maru Farm, i ye moo jelu le employ munnu be dookuwo la jaŋ? Saayiŋ teŋ ŋa a miira moo 52, wolu le be on my payroll, I mean, saayiŋ teŋ. Wo niŋ, I mean, moolu te kiliŋ ti, moolu meŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ i ka naa doroŋ, i ka dookuwo ɲiniŋ on a daily basis. Bon, n te wolu nangamu a fo la noo. No, but as far as every month, n ka moo meŋ joo, moo 52. Moo 52, i ye wolu le employ, i ka wolu le joo. Bari doolu fanaŋ ka naa jaŋ ne, wolu niŋ wo moolu maŋ kiliŋ. Wolu ka joo by day le la baŋ fo? Haa, n ka wolu joo by day, by day n ka i joo 200 le la. So, I mean, moo doolu i be jee to at times, niŋ moolu, I mean, i busy ta, i be moo meŋ be joo la, i niŋ i a be taa la for 100, I mean, the people. Aniŋ moolu maŋ busy fanaŋ, hani a be ke la moo 10 ti, i be tara la jaŋ ne. So, Ala la luŋ wo luŋ jaŋ, I mean, n na moolu le ka raŋ, ate puru ka naa dookuwo jiibee luŋ wo luŋ. Musa, i ka hectare jelu le dookuu? Ɲinaŋ, yeah, every year, n ka hectare o increase le. Ŋa commencé nuŋ 2018 with only 3 hectares. Then naata increase to 20 hectares. And then saayiŋ n be 130 hectares le saayiŋ. 130 hectares. Ntelu faŋ ka meŋ dookuu, I mean, the maaruwo. Bari again, remember, niŋ faama doolu fanaŋ be dookuwo la, itelu la dulaa mu i faŋolu le taa ti, bari i la fertilizer, i la seeds, plowing, everything, maaruwo le ka a ke. Then niŋ i ye maanoo harvest, i si naa, I mean, moolu joo, I mean, maanoo la. So, niŋ wolu fanaŋ jiibee, a tambita, I mean, 1000 hectares la le. So a ka munta ko i be muŋ fo kaŋ, doolu fanaŋ bi jee le, wolu mu senelaalu le ti, bari alitolu le ka jooraŋolu bee dii i la, muŋ ka munta ko maanoo niŋ jambandoo. Jambandoo, everything, ntelu le ka a bee dii i la. Because wo niŋ i maŋ wo fanaŋ ke, moo doolu bi jee, hammoo ɲiŋ a bee to, i lafita ka a ke, i te a ke la noo. So, i need ta moo la le, meŋ ye a loŋ ko a be i maakoyi la, i ye a ke after i ye naa maarii joo. Ok, janniŋ n be tambi la a ɲaato, muŋ ne ye ɲiŋ hakiloo dii i la puru ka muru naŋ Gambia jaŋ ka ɲiŋ maanoo dookuu? So, nte fanaŋ faamaa ka maanoo le dookuu nuŋ, bari bituŋ n dindimmaa nte nene maŋ maani dookuwo like, n maŋ understand nuŋ faŋ. Nte ŋa engineering study, nte mu engineer le ti. Bari bituŋ, ŋa a miira 2009 loŋ, so nte faamaa banta. So 2012, n na moolu ye n kumandi ko i lafita puru ka maanoo saŋ. Ok, bari niŋ meŋ ye a jiibee, ntelu nene maŋ maanoo saŋ noo. Tumoo meŋ na n na faamaa be a niyo la nuŋ. So, i la wo buka maanoo ɲininkaa, n naata i ɲininkaa, I mean, muŋ ne ye a tinna fo i be, no, I mean, maanoo saŋ na, because biriŋ nte wuluuta, ntelu nene maŋ maanoo saŋ. So, saayiŋ n naata a je ko, maani dookuwo ɲiŋ, nte faŋ ŋa remember n dindimmaa koleyaata le, a maŋ diyaa n ye. So ŋa a kata puru n na moolu si muru ka taa maanoo sene, bari n maŋ i dundi noo jee koteŋ. So tumoo loŋ n naata ŋa m miira n ko ɲiŋ a koleyaata ɲaa wo ɲaa, bari a ɲanta, I mean, ta ke la le. So biriŋ wo tumoo n naata duŋ into research ka a jiibee fo there is another way i ka maanoo dookuu ɲaameŋ, meŋ ye a loŋ ko a sooneeyaata than ntelu ka a ke ɲaameŋ. Then so in that research loŋ n naata a je ko there are ways mennu ye a loŋ ko i si maanoo dookuu noo ɲaameŋ, a ye easy, a sotoo ɲiŋ fanaŋ si siyaa. So saayiŋ biriŋ nte naata saayiŋ, niŋ wo, I mean, masiŋolu le naata. Hani saayiŋ, dookuwo bi jee bari a bataa talaata baabaake le. So m be a try kaŋ ne saayiŋ ka a juubee, wo, you know, badahaa ɲiŋ m be a janjaŋ na noo ɲaameŋ, you know, to more people. I be a je la, I mean, the moolu si haaɲi baake noo ka duŋ, I mean, the maani dookuwo kono. A bataa ye dooyaa, a sotoo ye siyaa. Niŋ ali ye maanoo fii teŋ, maanoo moota, fo a naata ali ye a harvest, i ka boto jelu le soto jee, wo 1000 hectares? So obviously, komi ŋa a fo ɲaameŋ, ntelu ka saayiŋ teŋ m bi taa kaŋ 130 hectares le. Okay, so the other 1000 hectares, wo mu other farmersolu le. Bari farmer wo farmer, a dependta le, i buka a fo noo exactly this is the number. Ite la pulotoo si tara jaŋ, ɲiŋ doo taa ye tara jaŋ, ko maybe ali la pulotoolu balaaɲaa te kiliŋ ti. Okay, bari n si ɲiŋ a fo noo ko, wo tumoo nuŋ, moolu ka meŋ a soto jaŋ hectare kono, wo loŋ maybe 3 tons. Okay, bari bituŋ ntelu saayiŋ teŋ, n ka up to 8 tons soto noo le, I mean, the pulotoo kono. And Ala ye n deemaa fanaŋ, ŋa other farmersolu fanaŋ, I mean, maakoyi noo le fanaŋ la yield increase la. Saayiŋ dookuwo mu muŋ ne ti, ntelu ka meŋ soto, m be a ke la noo ɲaadii le puru farmer wo farmer in the Gambia i si wo soto noo. So wo lemu dookuwo ti saayiŋ. So a ka munta ko ite maŋ daŋ senoo dammaa la, i be moolu faŋo karandi kaŋ ne maani dookuwo. Haa, because maani dookuwo, Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko there is no competition. In fact, hani a maŋ ke nte ti, private sector doolu bi jee le bii, mennu ye a loŋ ko i bota naŋ tubaabuduu, i bi jaŋ to. I maŋ meŋ soto noo, niŋ a be nte bulu, n ka a dii i la le, n ka a fo hani ali maŋ joo, nte lafita meŋ na wo le mu ali ye stay jaŋ, ŋa ɲiŋ dookuwo ke, a moo ye siyaa meŋ be a ke la noo. Because jaŋ, a moo kiliŋ te a ke la noo. Mansakundaa dammaa te a ke la noo. So mansakundaa ka meŋ ke wo le mu ka, I mean, the platform dadaa puru investor be si naa noo, i si dookuwo ke noo. A be kotoŋ, in my case, i ye meŋ ke n ɲe, a siyaata. N be a make sure ko n na, I mean, n na business o ɲiŋ n si a londi noo, n si a semboo, I mean, warandi noo. Ok, obviously, wo le n fanaŋ be moo jamaa encourage kaŋ puru i be a je la i si naa noo, i fanaŋ niŋ, I mean, apart from, because niŋ i loota i faŋ ye, i be meŋ ke noo la a te siyaa la. In fact, a si ke noo faŋ, but you will fail. Bari niŋ i niŋ, I mean, the mansa ye ali buloo duŋ ɲoo bulu, a jamaa jamaa, i te fail la, niŋ a ye a tara ko i soobeyaata jee. Yeah. So a ka munta ko, alitolu fanaŋ be ɲiŋ dookuwo la, bari ali niŋ mansakundaa buloo be ɲoo la. Haa, n niŋ mansakundaa buloo be ɲoo kono baake. Because saayiŋ teŋ, n si a fo noo ko niŋ a ye a tara a maŋ ke mansakundaa la maakoyiroo ti, nte dammaa dammaa naata nuŋ time meŋ na at first, n niŋ meŋ naata bee a tiɲaata le because n maŋ understand noo. Mansakundaa taata fo labaŋo, i faŋolu la dookuulaalu, i ko i maŋ lafi n na maaruwo ye fail. I ko n ɲe a jiibee, agriculture ministry, ite ye a miira moo muŋ si i maakoyi noo, n si a naati noo i la as an attachment. So saayiŋ teŋ, ŋa, I mean, n na moolu soto, mennu ye a loŋ ko i taata dem fo moo eight. Wolu bee be Ministry of Agriculture la dookuwo la, bari i buka report jee, ka naa report jaŋ the Maruwo Farms. So, wo londoo dammaa i niŋ meŋ ka naa, wo mu the maakoyiri baa le ti. Ɲiŋ, I mean, the buŋo meŋ, ɲiŋ buɲaa be a la kooma jaŋ, store ɲiŋ. Nte la, I mean, the butuutoo maŋ duŋ jee, mansa le be a loo kaŋ n ɲe. Ok. Niŋ i ye ɲiŋ harvester fanalu jiibee, harvester, I mean, the fuloo ɲiŋ bee, mansakundaa le ye a saŋ n ɲe. So, mansakundaa la maakoyiroo a siyaata le. A be ko doroŋ, i te taa noo la doroŋ, a be sii suwo kono, I mean, mansa ye naa a ko i ye hiŋ hani, i be a je la le, i be a ke kaŋ, i be meŋ ke kaŋ, a ye taa, komeŋ ka bankoo maakoyi, i fanaŋ ye sembentuyaa. Hari. So a ka munta ko i be muŋ fo kaŋ, mansakundaa be ali sembentuyandi kaŋ baake. Because of i ye a je le ali be muŋ ke kaŋ, atelu be bankoo samba la ɲaa, a be moolu la baluu ɲaa sooneyandi la. Bari ŋa jooraŋ jamaa je jaŋ, muŋ ka munta ko injinoolu, masiŋolu be jaŋ. Yeah. Ŋa power tiller muluŋolu fanaŋ je jaŋ. Yeah. Ka taa masiŋ koteŋ doolu. Yeah. Ŋa konoto je le, jee fanaŋ be ɲaameŋ. Yeah. Ɲiŋ masiŋolu mom, ɲinnu ka muŋ ne dookuu? Ɲiŋ masiŋ doolu meŋ ɲaa be i la looriŋ teŋ, itelu mu harvester le ti, combine harvester. Niŋ i la maanoo moota nuŋ to, i ka i buloo le taa, i si ke kanaŋ tanta, i bi taa la le for 2 to 3 days, half hectare, i buka a baŋ noo. After niŋ i pareeta wo la fanaŋ, m be i koo, niŋ i ye a koo fanaŋ, ali ye a landi baɲoo kaŋ. Ali ye naa, I mean, taa ali ye a busa ali buloo la. A ka mee, a ka taa fo, I mean, the wiki 2 i la maanoo, i maŋ a fintindi noo. Niŋ i ye a fintindi fanaŋ, a ka tara le jamaa baa a tiɲaata. Bari ɲiŋ, niŋ i ye ɲiŋ harvester use, miniti 30, wo ke kanaŋ taŋo be meŋ ke la, you know, for 2 weeks, a ka a bee ke le within 30 minutes, maanoo ɲiŋ feŋ buka tiɲaa, a bee ka beteyaa, a bee seneyaa. Ɲiŋ harvester ɲiŋ na dookuwo mu wo le ti. In fact, ɲiŋ harvester ye a kendi, hani n na old, hani n na farmersolu faŋ, n baamaa ɲoolu niŋ, I mean, n na maama ɲoolu, I mean, mennu ye a loŋ ko i ka maani dookuwo ke, n si a fo noo faŋ, jamaa baa be jee nuŋ faŋ, m be i dahaa le. Bari biriŋ i ye ɲiŋ harvester je, saayiŋ a munta ko saayiŋ i dunta naŋ ne koto ke, because m be a je ko i ka, I mean, a bataa meŋ ke nuŋ, bataa ɲiŋ be talaa la le. Hani saayiŋ doo, harvester buka moolu sii, niŋ harvester time o a siita jaŋ, i ka moolu je le ka raŋ, i be duŋ na ɲoo la, I mean, moo bee be a fo la, a be ntelu taa ke la, a be ntelu taa ke la, kaatu a buka moolu sii. So hani saayiŋ m be a kata kaŋ ne ka a lafaa. Na bari a ka moolu maakoyi baake, inshallah. So a ka munta ko harvester bi jaŋ ne, bari I ye moolu dahandi le. Niŋ i naata maani harvesting na karoo la, i ye moolu dahandi baake le. Bari hani saayiŋ niŋ i ye doolu fanaŋ soto, i be maakoyoo ke la le. Because ɲinnu meŋ be jee, i buka moolu sii. I buka moolu sii, because of i buka moolu sii, harvester be tumoo jaŋ. Hani ameŋ nte musoo niŋ kewo, i ka duŋ ameŋ na ɲoo la le. Niŋ harvesting taamoo siita, nte buka stay jaŋ, n ka ameŋ na maabo le. Kaatuŋ ko raŋo le ka naa naŋ ameŋ na moomandiŋ jaŋ i buloo be i kuŋo to. Ali m maakoyi, ali m maakoyi. Anduŋ a buka moo bee be taa ke noo at the same time. So wo le mu problemoo ti, haa. Problemoo ti. Ŋa masiŋ doolu fanaŋ je kono to, wolu, muŋ ne mu wolu la dookuwo ti? Meŋ be kono to jaŋ, wo mu ameŋ na milling, ameŋ na machinoo le ti. Wo ka maanoo le tuu. Niŋ i ye maanoo woto fo ka pare, i ye a jaa, so i be a tuu la le. Bari ɲiŋ tuurulaŋo ɲiŋ ate, a guarantee-ta baake, a la dookuwo meŋ a ka a ke a siyaata fanaŋ. A si maanoo ɲiŋ fee fo a ye, you know, seneyaa. Niŋ ɲiŋ bi jee, beroolu bi jee aniŋ newo la, a si i bee bondi. A si a tuu, niŋ a ye a tuu fanaŋ, a ka ɲiŋ fanaŋ soto a kono, jiyo. A si maanoo ɲiŋ kuu, a ye a bee fenke, polish, a ye a jaa, a ye naa maanoo ɲiŋ fanaŋ talaŋ talaŋ. Maanoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ siyaata, a ye wolu ke a fayi ye. Mennu ye a loŋ ko i be teema, a ye wolu ke a fayi ye. Mennu ye a loŋ ko i full, a ye i ke fayi ye. So, niŋ i ye maanoo tuu fo a pareeta, niŋ ite be a tabi la, hani i maŋ a kuu faŋ, a ka a tara le, a ye wo bee ke ne, a la tuuroo ɲiŋ beteyaata baake, a tariyaata. A tariyaata baake, wo kummaayaata baake. So a ka munta ko wo masiŋolu bee le be a bulu jaŋ. Jumaa le ka wo masiŋolu taamandi? Wo taamandiroo, n na Gambia diŋolu le ka a taamandi. Obviously, ɲinnu Chinese soolu fanaŋ bi jaŋ ne. Wo Chinese soolu, i ka a fo i ye China Aid. Mansa kundaa le ye i naati naŋ, puru ka a je ko moolu meŋ ye a loŋ ko i si loota maakoyiroo la, i si wolu maakoyi, i ka i, you know, i teach about new technology. Because of wolu, nte be Allahu Taala tentu la. Because niŋ wolu fanaŋ i maŋ tara nuŋ jaŋ, kuwo jamaa baa bi jee bii, bo ntelu ŋa a loŋ, n te a loŋ na nuŋ. Ameŋ na machinoo jamaa baa bi jee, m be use kaŋ, n te a loŋ na i ka use ɲaameŋ. So, biriŋ ɲiŋ, so jaŋ, ameŋ na masiŋ wo masiŋ, ameŋ i ye a je, itelu le ka moolu karandi a la, n na jaŋ bo diŋolu le faŋ ka a bee operate saayiŋ, i fanaŋ ye a noo le. So, wo le mu hammoo ti, puru dindiŋolu ŋa i teach skills wolu la, i ye a understand, i faŋolu ye a taamandi. I ye feŋ fo jaŋ, a kummaayaata baake. So, kabiriŋ masiŋolu naata jaŋ, jamaa bi jee, i dookundiŋ ɲaa, a ka munta ko comme i maŋ a bee faham, i ye a faham le, bari i maŋ a bee faham. But mansa kundaa le ye Chineseolu naati naŋ, puru ka moolu fanaŋ karandi, munnu be masiŋo ɲiŋ taamandi la, ka a yitandi i la masiŋolu ka a taamandi ɲaadii le. So, a ka munta ko ite la ɲiŋ dookuwo ɲiŋ, mansa kundaa be looriŋ jee le baake. Mansa kundaa be looriŋ jee le, and alhamdulillah, and komi ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ, I mean, foloo foloo, biriŋ n naata, I have almost, I mean, failed. Haa, so biriŋ n failta, n ko ɲiŋ de a bula ŋa muru. Bari Ala naata a ke, mansa kundaa loota n ɲe baake. Starting from the first minister agriculture, OJ, biriŋ n naata nuŋ, n muruta nuŋ jaŋ. OJ le be nuŋ Ministry of Agriculture. A bota jee, I mean, fo biriŋ n naata. Saayiŋ teŋ, Honorable Demba Sabally le, I mean, a bi jee to. Bari ɲinnu bee kono hani moo kiliŋ ti jee, meŋ ye a loŋ ko i tulunta n na. Ala naata n deemaa, bankoo ɲaatonkoo ɲiŋ fanaŋ, a maŋ naa tuluŋ n na, n na kuwo la fereŋ, fereŋ, fereŋ. So niŋ n na maaruwo kuwo, n na wulita daawudandiŋ, a faŋo le ka wuli a ye loo. So woto, alhamdulillah, mansa kundaa la deemaaroo bi jaŋ baake. Mansa kundaa la deemaaroo a be jaŋ. Bari ɲiŋ mu ite faŋo la initiative le ti. Haa, ɲiŋ mu nte faŋo la, n na miiroo le ti. And nte faŋo le foloo foloo ye n na naafuloo taa ŋa a dundi jee. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, I took the risk. N naata naŋ. But komi ŋa a fo ɲaameŋ, wo tumoo m maŋ kuwolu loŋ. And then, so, bon, jikoo a tiɲaata. N ko ɲiŋ de a bula ŋa muru. So wo tumoo time meŋ na n ko m be muru la, Ala naata a ke, komi m be media le, m be agriculture kono, kumoo bee buka data fo noo, bari niŋ i si time faŋ doroŋ, n si ɲiŋ fo noo, komi the First Lady, ate maŋ tara dookuwo la Mansakunda. So, puru ka a too naati naŋ jaŋ, wo a koleyaata m bulu. Bari Ala ye a loŋ, biriŋ tumoo meŋ na Ponte jikoo teeta ko m be muru la, ate le keta moo foloo ti meŋ ye n kumandi ko hani i te muru la. Musa, hani saayiŋ n si kacaa ɲiŋ konoo fanundi, ŋa a je le, maanoo be tuturiŋ jaŋ. Ɲiŋ maanoo, ali ye a tutu le, niŋ ali pareeta ali be a bondi la jaŋ ne baŋ, ka a samba dulaa doo to baŋ, fo ɲaadii loŋ? Haa, ɲiŋ ŋa a kuyi fale, saayiŋ teŋ wiki fula ɲaato ɲiŋ m be sii la le ka a tutu, so m be a bondi la jaŋ ne, m be a samba la into the rice field kono. So niŋ ŋa a samba rice field kono saayiŋ n si naa taa ŋa a tutu. Niŋ a tututa, i si naa i ye fertilizer ke a la saayiŋ, i si a bindi fanaŋ, i si a lamoyi fo a ye wuluu, niŋ a wuluuta niŋ a moota, ali ye naa harvester taa saayiŋ, ɲiŋ machine meŋ be looriŋ jaŋ, ali ye a harvest. Niŋ ali ye a harvest, ali ye a naati naŋ jaŋ, ali ye a jaa. Niŋ a jaata, ali ye naa taa, ali ye a tuu, ali ye a bula, ali ye a package. Ali ye a package. So, n si futa noo masiŋolu munnu ka maanoo ɲiŋ fenke. So, munnu ka a tuu. Ok. M b'a jayi, ali be n jiibee kaŋ Barrow Media Empowerment platformolu to, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Yiriwaa kuwolu niŋ ɲaatotaa kuwolu be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ, m be futa la wo yiriwaa kuwolu la le, ka a fintindi ali ye Barrow Media Empowerment platformo to. Kaatu ɲiŋ bankuŋ, ɲiŋ mu m bee taa le ti. Moo wo moo si feŋ ke noo bankoo ye, muŋ be bankoo samba la ɲaato, aniŋ muŋ be moolu la baluu ɲaa sooneyandi la, aniŋ muŋ be moolu employ la puru i ye dookuwo ke bankoo ye, wo be kummaayaa la baake. So, n felenti m be Maaro Farm CEO bi jaŋ, Musa, ali ye a moyi le, a ye a fo ɲaameŋ. A ye a explain i ka maanoo kuyfu ɲaameŋ, niŋ a kuyfita, niŋ i pareeta i ka taa a samba le, i ye a tutu, niŋ i ye a tutu, masiŋolu fanaŋ bi jaŋ ne, munnu ye a loŋ ko niŋ maanoo moota, wolu le ka a harvest, niŋ i ye a harvest, i ka taa a jaa jana le, niŋ i ye a jaa, ɲiŋ ne ka naa maanoo ɲiŋ tuu, ka naa ka a separate. I se muŋ ne fo noo moolu ye jaŋ ɲiŋ masiŋolu la kuwo to? So, ɲiŋ ne ka maanoo tuu, niŋ m be a tuu la, ka maanoo boŋ jaŋ ne. Niŋ a bonta jaŋ, ɲiŋ si a selendi, si a naati, baɲindoo si a fee, niŋ a ye a fee, a ye a naati naŋ baɲindoo to jaŋ, baɲiŋ ka a tuu le, niŋ ɲiŋ ye a tuu, niŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a maŋ tuu wo kono, baɲindoo a fanaŋ si a tuu, a ye a bee seneyandi. Niŋ a seneyaata saayiŋ, a si naa naŋ jaŋ, baɲindoo i maŋ a je, ate ka jiyo le taa, a ka a fajindi, a ka maanoo ɲiŋ kuu a la. Niŋ a ye a kuu, a si a bee fenkendi, a ɲiŋ, a polish, a bee shine. A fanaŋ bota jee to, a si naa naŋ jaŋ. Then ɲiŋ doo ɲiŋ, ate le ka maanoo ɲiŋ talaa, maani baɲeelaŋo ɲiŋ, a ka taa a fayi yeŋ ne, maanoolu meŋ ye a loŋ ko i teeta i ka taa i fayi yeŋ ne, aniŋ the full oneolu fanaŋ ka naa i fayi yeŋ ne. Then after that, n si naa maanoo ɲiŋ taa saayiŋ, n si bula ɲiŋ, I mean, dabootolu kono. Bari n ka maanoo siifaa jamaa le dadaa. Niŋ i ye ɲiŋ doo je, a ko parboiled rice. Ate mu maanoolu meŋ ye a loŋ ko n ka a steam le foloo, niŋ ŋa a steam after ŋa a jaa, ŋa naa a tuu. Baɲindoolu fanaŋ felenti, i tuuta le already, right? So, a be wo le ɲaama, and then maanoo n ka a waafi to 25 kilo, 50 kilo. And jaŋ faŋo to jaŋ, I mean, moolu meŋ be jaŋ maafaŋo la, i bee i ka naa naŋ jaŋ ne, i ka maanoo saŋ jaŋ, i naa ka taa. A be wo le ɲaama. Moolu be jaŋ maafaŋo, i bee ka maanoo saŋ jaŋ ne. N se camera katandi noo ŋa maanoo ɲiŋ jiibee. So ɲiŋ doo ate le maanoo siifaa ɲaadii? Ɲiŋ mu parboiled rice le ti. Bari niŋ i ye a jiibee, ate buka koyi, because ate ka a taa le i ye a steam foloo bo jiyo la. Then so niŋ i ye a steam, i si naa a ke jaŋ teŋ, right? So ɲiŋ, I mean, maanduwaa, i maŋ ate parendi foloo. Wo le ye a tinna i ka ɲiŋ feŋolu je a kono to meŋ ka finti. Bari ate be koyiriŋ. Haa, ate koyita le, bari i be a fee la le, right? Ok, niŋ i ye ɲiŋ budewolu bee jiibee, itelu la process ɲiŋ a pareeta le, wo le naa ŋa itelu ke ɲiŋ kono teŋ. Ɲiŋ, I mean, the bottle be kono jaŋ teŋ. So, a be wo le ɲaama. I mean, the wish nuŋ, i be, I mean, the milling la nuŋ bii, bari bii, I mean, the milling maŋ soto bii, because we are doing the nursery ɲolu bii m be wolu le ke kaŋ at this time. Ali be kuyifiroo le ke kaŋ a tendi. So, i ye muŋ kalamuta kabiriŋ i ye ɲiŋ maani dookuwo start? I ye season jelu le ke? So, 2019 loŋ ŋa actual dookuwo commence, because 2018 n naata le nuŋ for the preparation. So 2019 ŋa season fula le ke. 2020 fanaŋ fula, 2021, 2022. So every year n ka try le n ka season ando fula ke. There are at times nak, n ka, you know, three seasons ke le. But three season maŋ siyaa baake because wo a depend le on the timing ɲiŋ na bulu. Haa, bari three fanaŋ si, a si ke noo le. Ke noo le. Samaa niŋ tili kandu. Aniŋ, comme niŋ i be a ke la three ti, niŋ i ye a start teŋ, saayiŋ teŋ, December, fo maybe April, i si a harvest. I ye naa dogo koteŋ May, then i be a je la i si wo fanaŋ harvest noo maybe August, I mean, maafaŋo la, then i si another one fanaŋ ke noo le. So, ntelu la jaŋ, i be a je la ko n ka fonkoolu le use, I mean, irrigation pumpolu. So, a maŋ matter, then fo jiyo naata baŋ, then fo rain maŋ naa baŋ, dookuwo kay, n ka a ke le doroŋ. Interesting. Ɲiŋ mu kuu kende baa le ti, Musa. N si futa masiŋ doolu la, munnu be. Okay, inshallah. Baadiŋolu, hani saayiŋ m be ali ye Maru Farm le. N ka ɲinnu fanaŋ bee dadaa le. Jaŋ on the board jaŋ. Ɲiŋ doo mu rice, couscous le ti. Ɲiŋ doo n ka wo ke 5 kilo le ti. The parboiled rice. Ɲiŋ doo mu 25 kilo le ti, ɲiŋ doo, I mean, the brown rice, and then aniŋ 50 kilo fanaŋ be jee le. So a ka munta ko kuu jamaa le ka soto jaŋ, hani couscous fanaŋ ka soto jaŋ. Couscous fanaŋ ka dadaa, aniŋ maanoo le. A ka diyaa n na doroŋ, Mister Sonko. Ok, ɲiŋ doo mu masiŋ doolu. So ɲiŋ doo mu leveler le ti, laser leveler. I ye a loŋ sometimes i ka taa rice field to, a ka tara a maŋ level, jiyo ɲiŋ niŋ i ye a jiibee, a keeɲaa buka stable. But niŋ i ye ɲiŋ use saayiŋ, i si noo dulaa ɲiŋ bee taa noo le, i ye a bee level, i be a je la jiyo ɲiŋ si kaaɲaŋ noo dulaa bee to jiyo to. Haa. So, ɲiŋ doo duŋ? Ɲiŋ doo a ka ɲiŋ ne busa, tiyo le busa, because hani tiyo fanaŋ n ka a dookuu le. Haa, n ka ɲiŋ tubaaɲoo dookuu le, findoo, ntelu ka a bee dookuu le. I ka a bee le dookuu? N ka a bee le dookuu. Ate, haa. Ɲiŋ doolu mu pompolu le ti, I mean, the water pumpolu le ti. Haade, haade. Ŋa tractor fanaŋ feŋkoolu je jaŋ ne de, kobiraŋolu je jaŋ ne. Haa, tractor, kobiraŋolu loŋ, I mean, wolu ti. N na tractor ɲiŋ siyaata le nak, n na bari saayiŋ teŋ, doolu taata i be dookuwo la. Bari tractor, I mean, be moolu bulu, I mean, n na Mansa Kunda la tractor loŋ. Ntelu le ka a taamandi i ye doroŋ, bari Mansa Kunda la tractor loŋ. Mansa Kunda tractor loŋ. So ɲiŋ masiŋ doo? Aha, ɲiŋ loŋ harvester ɲiŋ ti. I ka ɲiŋ le use niŋ i la maanoo pareeta saayiŋ. I ka ɲiŋ ne a dundi jee, a si a bee kuntu, a ye a bee suru, a ye a bee fee. Haa, ɲiŋ ka wo le ke. Itelu bee mu wo le ti. Haa, itelu bee ka wo le ke. Bee mu a kiliŋo le ti. Style le ti, haa de. Muŋ ne be ke la i la kuma labaŋo ti, i be muŋ fo la Gambiyanoolu ye? Kuma labaŋo meŋ mu doroŋ, hani saayiŋ n si a kata baake. Dookuwo ɲiŋ n si a muta m bulu 12. Dookuwo te taa noo niŋ i ye a tara dindiŋolu maŋ i daa bula jee, m be dindiŋolu fanaŋ daani la, i si naa, m bee si dookuwo ke. Niŋ ŋa meŋ fanaŋ je, meŋ lafita dookuwo la, n si a maarii encourage as much as we can. Ŋa ɲoo maakoyi, ŋa ɲoo muta, ntelu le wuluuta. So ŋa n na bankoo ɲiŋ ŋa a jiibee m be a samba la ɲaameŋ. Saayiŋ teŋ, i ye a je, niŋ a taata daa wo daa de, a koleyaata le. So the best thing is, ali ŋa a jiibee n na bankoo m be a daa la ɲaameŋ. Inshallah. So, muŋ ne mu i la koleyaa kuwo ti, i ka muŋ koleyaa kuu le soto jaŋ, muŋ be dendiŋ bagaasoolu la kuwo la, walla fiirifeŋolu la kuwo la, walla feŋ doolu la kuwo la? Koleyaa kuwo, a siyaata le, be pare fanaŋ, i maŋ tara, I mean, dulaa be kiliŋ. One koleyaa mu hippoolu le ti, hippoolu. Hippoolu sometimes i ka naa le, i ka finti, i ka maanoolu domo. Maanoolu? I ka taa maani tiɲaa la? Maanoolu bi jaŋ, ka naa, i ka maanoo tiɲaa. Niŋ i ko i be, I mean, maanoolu, niŋ i ko i be i faa la, I mean, the wildlife si a fo hani. Ok, bari bituŋ saayiŋ baa ŋa choose la le. Either ŋa, I mean, na maanoolu bula i ye leave, or walla ntelu ŋa leave. So wo le mu one of the peculiar, I mean, kuwolu ti. So, fulanjaŋo ɲiŋ a fanaŋ mu meŋ ti, saayiŋ teŋ bajooraŋolu. Hani i ye i saŋ faŋ, a ka long time le taa a be, I mean, futa. Aniŋ fanaŋ number 3 fanaŋ, ŋa a miira security ɲiŋ, I mean, moolu ɲanta increase la le baake. Haa. Niŋ i ko security, muŋ security siifaa ɲaadi? Waati doolu bi jee, dindiŋolu, comme ŋa a fo ɲaamiŋ, m be i maakoyi la le. Niŋ m be i maakoyi la, ɲiŋ siyaata, suuɲaaroo siyaata. Haa, but just about two, I mean, the weeks ago, m be na store tee jaŋ ka, I mean, the fertilizer suuɲaa. Saayiŋ teŋ i felenti i be taa kaŋ saayiŋ onto court. So wolu fanaŋ mu feŋ ne ti, mennu ye a loŋ ko na bankoo te taa la noo, niŋ m maŋ laa wo siifaa la. Maŋ loo wo kuwo la. Kuwo la, inshallah. Yeah. A baraka baake, Musa. Muŋ ne be ke la i la final word ti fo? Na final word, wo le mu doroŋ ka duwaa bankoo bee ye, niŋ baɲaatonkoo fanaŋ President Adama Barrow, aniŋ fanaŋ, nte ye the most important people, wo le mu the farmers niŋ mennu be dookuwo la. N si ɲiŋ ke on their, I mean, the behalf. N si a fo Ministry of Agriculture, alhamdulillah, i be meŋ na beteyaata baake, i be a kata kaŋ, i kana muru kooma, i si wo katoo ɲiŋ a continue. Inshallah, haade. A baraka baake, Musa, ka i soto platformo to, a baraka baake, banku diŋ kende. Niŋ ite siifaa sotota ɲiŋ bankoo kaŋ, walla i siifaa siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, definitely bankoo ɲiŋ konkoo be bo la jaŋ ne. Maanoo te bo la banta ka naa naŋ jaŋ. Ko president ka a fo ɲaameŋ, i nene maŋ a moyi ɲoo kuluŋo bota naŋ banta, a naata bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ ne ye wo saabu, bankoo moolu le be ɲoo ɲiŋ sene kaŋ. Woto ŋa duŋ maani senoo fanaŋ to. Wo moolu maakoyi la le. Niŋ i ye Gambia jiibee, n ka baluu niŋ maanoolu la baake, baake, baake. Ɲoo ka domo le bari, moolu ka baluu niŋ maanoolu la. Anduŋ wo maani jamaa bee ka bo naŋ banta le. So, niŋ ite siifaalu siyaata, definitely, bankoo be yiriwaa la. Alamaa ɲaatotaa ye soto i la kuwo to. Feŋ wo feŋ be ke la Gambia la kayiroo ti, Alamaa a siyaa la. A baraka baake, Musa Keso. Musidɓe am Gambia naaɓe, kala gonɗo kam ndaarde plateforme ɗo ko Barrow Media Empowerment TV, gonɗo na men ndaarde ko immori CRR ɗo Pacar ɗo. Men nani ni Maaro Farm. Maaro Farm ko dulaare nde nganndantaa ma ko private sector. Private sector gonɗo CEO ɗum ɗon ko Musa Dabo. Musa Dabo o woni neɗɗo mo nganndantaa ma, o wonno caggal leydi Amerika, o immi toon, o wi kanko o ara leydi makko ɗo, o waɗa harvest. O waɗa. Gambia naaɓe kala gonɗo kam ndaarde o plateforme ɗo, ko onon yo musidɗo mon Yusuf Kebe Yankuba Damfa, Barrow Media Empowerment CEO, wonani mon ɗo. Men nani ni CRR ɗo Pacar ɗo. Men nani ni Maaro Farm. So mi wii Maaro Farm, ɗum ko private sector. Private sector mo nganndantaa ma, mbiyeteeɗo Musa Dabo waɗi ɗum initiate, o addi ɗum ɗo leydi ɗo. Ɗum ko huunde hoko? Ko maaro o remata. Maaro ngo nganndantaa ma ko Gambia ɗo ko ñaametee. Musa Dabo woni neɗɗo mo nganndantaa ma, o ko Gambiyanaajo, o yahno caggal leydi to wonno, to wiyetee Amerika. O yehi, o ɗaɓɓoyi toon, o arti, o waɗi invest senngo ɗo demal ɗo. O waɗi invest senngo ɗo demal ɗo, wari remgol maaro nder leydi ndi ɗo. Kono ɗum woni weltaare mawnde e jokkondiral mawngal hakkunde makko e laamu ngu. O haali ɗo ko heewi ko yahata yimɓe ɓe nganndantaa ma ɓe daraniima mo senngo ɗo liggey maaro ɗo. Ko wayno His Excellency President Adama Barrow, yo laamu makko ngu yehi haa Minister of Agriculture, waktu OJ Jallow ari ɗoon haa Amie Fabureh ari ɗoon haa Docteur Demba Sabally. O haali ɗo ne innde First Lady, on no waɗi mo encourage no bete pour yo continue ko waɗata ko. Sabu o heɓno ɗoon ɓitteeje ko nganndantaa ma ɗum parno mo waɗinde fed up pour o rutto America, o acca ɗo liggagol maaro ngol. Kono laamu ngu wallitii mo haa o ari, o dartiima no fotiri ni daraade. O waɗi yimɓe employ, yimɓe ɓe nganndantaa ma ɓe yehi 52, 52, ɓen fof ko ɗo woni liggaade. Tawi ko ɓuri ɗum arata ɗo liggaade by day. Ɓen ɗon fof o yoɓat ɓe kala ñalngu 200 dalasi. Ngonɓe ɓe liggaade e lewru, ɓe ɓe yoɓata ɓe lewru, ɓen ɓe yehi haa yimɓe 52. Ɓen fof ko ɗo ɓe liggotoo. Ɗum holliri omo darii darannde nde nganndantaa ma kala ngonɗo ɓiɗɗo leydi kenndeejo, kala jiɗɗo leydi mum, ko nde darannde nde darotoɗaa. So tawii aɗa yiɗi leydi ma ndi yaha yeeso, aɗa jogii anniya moƴƴo pour leydi ma ndi yaha yeeso, ko wano ɗum ɗon darotoɗaa. Nden min njetti Moussa, min njuurii mo, min salmini laamu ngu ne, darannde maɓɓe nde. Kamɓe ne ɓe njii oɗo ko watta ko ɗo, ɗum ko huunde nde nganndantaa ma ɗum wallat leydi, ko ɗum naɓata leydi ndi yeeso, ko ɗum waɗi ɓe mballitii mo e majjum. Kono kanko tigi arde o idea haa o darni compagnie makko, o itti bagageeji makko, o addi e nder leydi ɗo pour remgol ɗo maaro, maaro ngo nganndantaa ma ko e nder leydi ɗo ko ñaametee. Mi lamndiima mo ko heewi ko senngo ɗo yahata ɗo bagageeji ɗi nganndantaa ma ɗin liggotoo maaro ko. O holli kam ɗo machinaaji mbaɗooɗi maaro harvest, so ɗi waɗaama harvest ne, ɗo machiŋaaji unooɗi maaro, ɗum fof o holli kam ɗum nder store to. Power tillerji ena ɗo ɗi nganndantaa ma ɗin ɗon ko ɗin hoɓata maaro ko, trakitaaji ena ɗo, o holli kam ɗo ko yahata bagageeji heewɗi ko nganndantaa ma ɗum o liggortoo maaro ko. Mi lamndiima mo ko woni ɓitte ma ɗo e tampere ma ɗo, ko tampinta ma ɗo no bete. Sabu kala ɗo njiiɗaa jam, yeeso seeɗa aɗa waawi miijaade ko wonaa jam, walla kala ɗo njiiɗaa ko yahata yeeso, na woodi ko wonta ɗon, ko kalta ma seeɗa. Sa ndaari o ko kalta mo ko, o wii faro makko to o tampi toon no bete, na woodi ko arta toon ko wayi ni, ko yimɓe ɓe wiyata gabbi, ngabbo. Ara toon, na mo tampina. Tawi a waawataa ƴettude fetel mbiyaa aɗa ɗi fella. Sa wii aɗa ɗi fella, ko ɓe mbiyata ɗi ko wild animals. So neɗɗo fotaani ɗi warde. O wii o secondly ne, security. On security, on omo tori laamu ngu pour ɓe ɓeyda security o, ɓe wallita mo heede gay. Sabu ari waktu mo nganndantaa ma sukaaɓe immino ɗon, ɓe njehi, ɓe dajjitoyi store makko, ɓe ngujjoyi ɗon engrais, ko wayno engrais ni maaro ni. So tawi ɗum na heɓi, ɗum waɗat, ɗum rutinat ligge makko ɗe caggal. O yetti no bete laamu ngu. Nden on jaaraama no bete, kala ngonɗo men ndaarde o plateforme ɗo, mi waawataa rewtaade fof, kono ko ƴettumi ko ɗon e hakkille men, mboɗo mon ɗum waawi rewtanaade e Pulaar. On jaaraama no bete, ko Barrow Media Empowerment TV ngonɗon ndaarde ko immori Pachar Maaro Farm, ɗo Moussa Dabo ɗo. On jaaraama.